Tiang doang ndeq kak mele tetaon, ndeq kak becerite, cume yaq baraq amaq. Tanggal 1 bulan Ramadan, mau belian menantu minaq. Ape mau belian? Kincu. Dipire ajin kincu, kisatan kak kurangi karo belah. No. Ye, one kene menantu bebalik, "Ndeq, yaq boyaq Tuan Guru leq Koto Timus, Koto Pat, Koto Lauq, Dayen, ndeq naraq maraq aku belian senina, kincu, jisata, kurang karo belah," one. Lah sing ndeq naraq, wah, dengan ji 250 sekeq isin belian senina, side jaq ji 50.000, one. Nah niki, pemuraq silaq. Sai-sai pemuraq dengan mame leq bulan Ramadan, lebih-lebih 10 hari akhir bulan Ramadan, haram naq tican jeleng siq Allah Taala. Mudah-mudahan Bapak Ibu nggih, bapak-bapak ndeq jaq tao berebing jok tetangge, jok sahabat, jok karib kerabat, semperang dorong, mane-mane, base kasar, yat pebesuh senine anak. Ndeq tao sampe pepakean dengan, pepakean sai jage tetangge, sampe seberang bale, seberang tembok, ndeq tao pekelambi peselatan, petelekum, mane-mane yat pekelambi senine. Insyaallah nggih. Amin ya rabbal. Ni jaq kanggo pengajian sore seni basen ibu-ibu. Bareh malem jaq ndaraq ya terawih ruen ni. Et lalu boyaq long dress. Niki lah tiang pelungguh sami. Alhamdulillah, ya Allah. Tak terasa, sudah 20 hari berlalu, tiang pelungguh sami tican siq Neneq selamat, sehat walafiat menjalani ibadah. Alhamdulillah. Anu. Mu mangkin niki inaq, mangkin niki bapak ibu, nggih, niniq mamiq, hadirin hadirat. Tiang pelungguh sami niki mangkin teparan tame juk final aran. Napi aran? Final. Wah liwat, wah babak penyisihan, laeq 10 awal niki penyisihan. Ande naq ibarat dengan main bal. Pertandingan sepak bola. Terus semifinal, wah liwat. Mangkin tiang pelungguh sami nike tame juk final aran ni. Mo maq kalah eleq mangkin inaq bapak ibu, hancur 20 hari yang sudah lalu. Mangkin totaq kalah, sengaq nanu lain mangkin. Ye lain pahalen, ye lain nilain ibadah 10 hari akhir bulan Ramadan seni. Nek, isiq wikan Neneq inaq, isiq wikan Allah Taala Bapaq, 10 hari akhir bulan Ramadan, lueq laloq setan. Lueq laloq setan. Nek, saq beganggu. Nah, araq keluarge bagian lauq, tok ngaji uiq. Apun kenuk kenem kanak Tuan Guru ni. Bagian kawoq. Aing jaq laeq nyikem saq dateng ngaji niaq tanggal 1 bulan Meredo neto, setan selapuq naq tesekoq onim, onim. Nani makam kene malik mereto onim, setan bekeliwur siri lueq tanggal 10 bulan Ramadan, onim. Ape tekoq kene mike anak? Basen batur tu kawoq. Nggih, nano. Jarin Bapak Ibu, eleq Al-Quran, surat terakhir, surat An-Nas, tiang pelungguh sami tebaraq isiq Allah Taala. Nggih. Setan no due eleq. Nggih. Minal jinnati wan, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan. Teromboq isiq ulama, setan saq ketelun adalah nafsu tiang pelungguh sami sendiri. Ndeq. Mangkin inaq bapak ibu jatin tetu ndeq naq kanggo, ndeq naq mustahil Nabi yaq berbohong. Tanggal 1, masuk tanggal 1 bulan Ramadan, Bapak Ibu, telu terjadi peristiwa sangat dahsyat di awal bulan Ramadan. Saq tidak akan pernah terjadi eleq selenan siq bulan Ramadan. Mbe peristiwa saq terjadi, telu macam perkare terjadi. Demen mulai masuk malam jelo tanggal 1 bulan Ramadan. Pertame, perkare peristiwa terjadi adalah, nggih, dibukanya delapan pintu surga oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ndeq naq tebukaq selenan isiq bulan Ramadan. Jangke tanggal 30, baluq lawang surge Bapaq, Ibu, tebukaq lebar-lebar siq Neneq. Napi maksud? Adim tiang pelungguh sami ndaraq isiq tekala lah langsung tame. Mbe jalan taq tame ngaji bilang sore jok Masjid Miftahul Jan. Besedekah bilang sore, nggih. Toloq aiq niki selesai bareh pade ngaji, mut tebagi aiq, tebagi kur. Laguq Haji Nuruddin Salim dinoh mauq aiq, dinoh mauq kur. Nggih. Nah niki, tiang pelungguh sami, nggih. Kejadian saq kedue yang tidak pernah terjadi leq bulan-bulan selainan siq bulan Ramadan, peristiwa itu adalah tertutupnya tujuh pintu-pintu nerake Neneq. No. Jangke dateng 30, tanggal 30 bulan Ramadan, ndaraq silah istilah siksaan, Bapak Ibu. Angkaq cemoh lamun dengan meninggal dunie bulan Ramadan. Ndeq naraq azab-azab kubur. Nggih. Ndaraq, angkaq silaq bae, sai saq kayun ndeq teazab jaq silaq bejuluan. Dawek. Dawek bapak-bapak silaq. Nggih. Ibu-ibu, sai saq ndaraq teazab-azab. Nggih. Lamun meninggal dunie bulan Ramadan. Laguq demen tanggal 1 Syawal, bok-bok, bok-bok, bok-bok. Malaikat Mungkar Nakir malik tu ngamuk ngase. Hebat. Terus peristiwa yang ketiga terjadi, nggih, eleq bulan Ramadan, nggih, adalah dibelenggunya setan-setan. Terantiq tesekoq nintang nguet setan-setan. Laguq sekeq setan tesekoq, karing telu masih. Eh, karing due masih. Sekeq tesekoq, karing due masih. Mbe saq due? Setan nafsu tiang pelungguh sami sendiri. Pekayunan kemeleq tiang pelungguh sami sendiri. Ate angen tiang pelungguh sami sendiri. Saq melaksanakan suatu yang tidak pantas di bulan suci Ramadan. Nah, lamun saq meno kene, nggih, ndeq tiaq saling paran niki jaq dikanggo, nggih. Laguq itu pasti ada nafsu. Atau nafsu saq mele gaweq perkare saq boleh, laguq akan menyebabkan kita semua meninggalkan perkare saq wajib. Lalian saq wajib. Mbe misal contoh, atau lalian saq sunat. Mbe misal contoh, beli kecopong sampai ndeq lalo tera. No, nafsu itu. Nah, nah. Saq kedue, setan saq ndeq tebelenggu adalah setan-setan saq terbentuk berupe manusie. Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Lamun setan saq ndeq base kasar, ndeq serminan, ndeq gitaq dengah inaq, Bapak Ibu, jaq wah tesekoq to, ndeq naq tao lepas. Laguq jari problema mangkin setan-setan saq begelewes seni no kelueq enaq. Niki tiang. Ye gawe Neneq Allah Taala, Bapak Ibu, wikan lalon, paham lalon, ngerti lalon, maha mengetahuin Allah Taala, tiang pelungguh sami sere 10 hari akhir bulan Ramadan, lueq setan, ndeqn pade upaq kance 10 awal, 10 pertengahan bulan Ramadan. Silaq bae. 10 awal bulan Ramadan, Bapak, sekeq upaq, lamun pacu to. Tanggal 1 jangke dateng tanggal 10, araq sekeq balesan leq Neneq. Napi niki? Rahmat kasih sayang Allah. Leleq tanggal 11 jangke tanggal 20, masih sekeq, Bapak, balesan. Tiang pelungguh sami tican siq Neneq tu tebukaq napi? Magfirah, ampunan Neneq. Mulai tanggal mangkin 21 jangke 30 atau 29, due balesan. Hebat malik balesan. Napi niki? Pertame, dibebaskan atau temerdekaan leq neraken Allah Taala. Saq kedue, ye tican jari ahli surge. Siapa itu? Balesan bagi dengan saq taat pacu 10 hari akhir bulan Ramadan. Kembe gawe tetupaq berbeda upaq-upaqan, Bapak? Kembe gawe tetupaq mulie begitu mulie upaq-upaqan, Ibu? Sengaq lueq lalo setan. Coba maeh, ye durus-durus bawaq-bawaq. Eleq tanggal 1 bulan Ramadan jangke dateng tanggal 20. Maaf, maaf, Bapak, ndeq naraq terlintas eleq ate tiang pelungguh sami yaq piaq keceput. Silaq juluq. Ndeq tuah hayalan keceput. Ndeqmen tame tanggal 21, 23, 22, 23, mulai terus inaqan beketuan. Amaq kake. Ndeq mendeng ruen bae maraq 17 selueq enaq. Bejerengoq ruen batun mate naq dateng lemaq aliti besalam. Marantan saq biase. Kemaiq angen maran amaq kake mauq sadu bae ruen sebeng amaq. Ndaraq-ndaraq rue maq berusahe yaq beli-beliat, boyaq-boyaq nyiur mane-mane isiq piaq santen. Atau mane-mane aji-ajin batun ape? Batun lenge, tolang lenge. Mauq ape ajarin telemaq bait bejerengoq semake 17 daq lete mauq en ngongoq niti ndaraq-ndaraq en pecak-pecak kanget-anget mane-mane piaqan kemben keceput. Mulai wah keceput jari setan. Setan kece. Tiang pelungguh saq tanggal 1 ndin wah terlintas nike sesembahyang tarawih setokek-tokek ajin tolang lenge adeq haram. Lamun tanggal 21 jaq Allahu Akbar. Berembe yaq tadah nani mbe lekaq berutang sikaq beli tolang lenge. Piaq kece. Tabe. No. Aran jaq inaq banu epin balik baruq belakoq keceput tebalik. Mut jauq keceput sembahyang tarawih. Ndeqman witir aro tebalik toka witir bareh. Yaq lalu juk balik nama kake juluq sang-sang araq simpen-simpenan kepeng araq 500 et singgah isi taq lalu beli gule beaq tepung tolang leng. Setan keceput. Beganggu keceput. Terus ngoneq, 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 ngoneq. Ye bau jari pengganggu maksud. Maraq entan beganggu setan. Saq kedue, nggih. Deme selesai tarawih, selesai apa aran, kadang-kadang nyaur mut belosor-losor sendeqman tiaq berangkat sembahyang subuh. Nyelentuk amaq kake nen. Inaq ana, ape ruen persiapan mete? Ape kene mamaq kake? Angkaq aing bejerengok bae melemaq yaq lete mok mem taon aing. Ah, ni dateng wah base lajut, base Peraye, lueqan a, aing. Lamun base Kawe lueqan er, nah. Mbe kelar miku, aneh. Kawe lain pelai. Yaq lalu beli koper, ni, nah, nah. Nah, lamun tiang pelungguh sami jan, ape siq buke wiwian, aing pecel aing. Ape kandom nyaur wiwian, aing pelalah tahu aing. Nah. Angkaq to Amerika yaq taon pelungguh minaq masih muk tanduk oma. Mum kanti kena aing jaq keluarge to leneng mati ye, ngene nah. Nah, mo lemaq mo bejerengok, baem saq 23 no, ye isiq semame ibu, selakian siq bapaq. Mo ape mase mande tanjaq lemaq, apalagi baem haq dakul-dakul haq tie langan daye tie, paling julu nyerengok juk keti. Mo selapuq tao kene apuq AR. Apuq AR. No. Dakan konyen-konyen masih mele endeng TH. No. Selapuq. Mo aneh bin ajaib endah, anu menantun tejari najah, nah. Becat, becat, becat. Dinding sampi kemuria laun no kakaq maruan dateng tu ndaraq baum. Aruan tu, umbaq ari meni uni. Ari nah mana baru naraq maten masih teponggok. Ajah hari melaun tu endeng kepeng ili paputuam THR. Mulai tiang pelungguh sami tengah lolot terus tu. Nyiket sembahyang subuh, lalu sembahyang subuh, payu borong sembahyang subuh. Isiq peneng boyaq kepeng TH. Teganggu tuah isiq THR. Ya. Terus biase tanggal 1 jangke tanggal 20, deme selesai tarawih. Allahumma shalli ala Muhammad. Mane-mane selempeng Quran, mut bederus bae, Bapak. Demen tame tanggal 23, 26, apalagi 27, taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Buka Quran. Tegoret isiq batur. Eh, ngaken. Hah? Ape? Ono tanggal lat lebaran ni, uninan. Mo ape tu? Ndeq tale bueq-bueq kecopong tu renteng, uninan. Mo barun taqabbalallahu buka Quran, sadaqallahul azim. Borong bederus. Kecopong jari beganggu. Lueq laloq gangguan, Bapak. Ie gawen teromboq pahalet mangkin jari due, yaitu tiang pelungguh sami tican pertame ganjaran 10 hari akhir niki, Bapak Ibu, pemerdekaan dari nerakanya Allah. Saq kedue adalah tiang pelungguh sami, ie tican jari ahli final mangkin, Bapak. Final mangkin, Ibu, letet tenah. Letet dan bae sabar, bae laun juluq gamis, laun juluq apa rano, keceput, laun juluq banget, laun juluq, laun juluq. Nggih. Ngano. Laun juluq kiring kaing, dendeq pikir-pikir juluq. Kecuali untuk Tuan Guru Haji Muhammad Nuruddin Sa. Oh, berarti lamun Tuan Guru jaq anak tuan, net pikiran ajin keceput, pikir. Unik tu lajut. Oh, lamun meno jaq ngoneq-ngoneq ndeq telalu terawih, no isiq telalu boyaqan Tuan Guru keceput. Kanggo lamun Tuan Guru, hai jari beganggu jari ente, setan Tuan Guru, uninan. Oh, borong meno jaq anak gelas, pale lalo, arang gara-gara keceput, oleh tak tekena setan. Nah, nikilah tiang pelungguh sami, nggih. Mudah-mudahan eleq final niki tiang pelungguh sami termasuk dengan saq jari juara, nggih, selapuq dero berhasil. Amin ya rabbal. Puasa inaq, puasa bapaq, dakat saq uwah puasa 30 jelo bulan Ramadan, masih tiang pelungguh sami tetanggep najis. Masih tiang pelungguh sami tetanggep kotor, sendeqmat tebus diriq. Isiq napi? Zakat fitrah. Nano. Karena maraq atur dewek sawi, zakat tebagi jari dua. Araq aran zakat harta, jari bersihan harta atau zakat mal. Araq aran zakat fitrah, jari bersihan fitrah jiwa tiang pelungguh sami saq puasa. Ngono. Araq ulama basa zakat fitrah no ndin bina maraq sujud sahwi eleq sembahyang. Dengan puasa araq bae salah-salah, araq bae pelih-pelih kan. Nah, napi jari penampalan? Fitrah. Dengan sembahyang lamun araq mun adeq araq kelupaan, napi jari penampalan? Sujud sahwi. Ulin sempurna puasa tinaq, ulin sempurna puasa bapaq, dendeq bae ndeq sugulan zakat fitrah. Nano. Lalu tiang belum samiat bahas masalah zakat fitrah. Nggih. Araq telu pembahasan mangkin. Saq pertama, apa syarat-syarat wajib zakat fitrah? Saq kedua, sai laeq bezakat. Saq ketelu, nggih, sai saq ndeq kanggo terimaq zakat. Adeq saq ndeq kalah-alah lawan wah saq bezakat-zakat laguq salaq tipe. Maka-maka tu datang akhirat masih kosong kotak zakat fitrah. Aing tetep ngatung tiang, ya Allah, ngatung laguq salaq lain. Neh, rugin tejari. Perlu tiang pelungguh sami bahas, napi syarat wajib, piran, apa, piran ulit wajib, sai laeq berbeng, dait sai saq ndeq kanggo terimaq zakat. Araq telu pok. Mudahan bau selesai. Nggih. Ibu-ibu, pirangan nem baruq karing pira? Karing sekali. Lamun mendeq jauq lontar karing sekali, ndeq araq kesempatan malik. Lah, ye leti tagih lontar, kadah ka kocet ye bahasa. Nggih. Sai-sai besedekah lontar sekeq, semakin besedekah lontar 1000. Wah, eleq dua bulan Ramadan. Laguq ndeq mesti jok tiang selapuq niki. Sai saq lain, ya, nggih. Amun tuan guru jaq anu lueq dengan lebih, nggih, ndeq endang-endang laloq daripada nak jari seh. Nah, syarat wajib bezakat niki basen ulama, nggih, araq telu. Pira? Telu. Pertama, basen ulama, Islam. Amun dengan kafir jaq ndeq wajib bezakat. Berembe anak ketuan lamun dengan murtad? Nauzubillah min zalik. Lamun dengan murtad. Lamun dengan murtad niki jaq wajib pun bezakat. Laguq ndin sah nike saq murtad. Piran oleh nak bezakat meno? Lemaq demen wah tulak, ande nak tulak agama Islam, wajib nak kadaq zakat-zakat saq ndin wah zakat waktu jari dengan murtad. Nauzubillah, 4 tahun jari dengan murtad, 4 tahun ya kadaq zakat, 4 tahun ya kadaq puasa. 4 bulan, ndeq 4 tahun kan? 4 tahun. Nano, ye berat niki dengan murtad, nauzubillah min zalik. No, wajib mekadaq. Malah basen ulama, lantung-lantung sembahyang neno masih wan wajib ka si sai, si dengan murtad. Kembeq gawen temenoq tebebani dengan murtad, berbeda kaca dengan kafir. Lamun dengan kafir, dengan non muslim, sengaq ndeq kanggo kena kafir cerite nggih. Laguq tiang kurang setuju nggih. Sengaq sekene ndeq kanggo kena dengan kafir. Ape onet meno? Dengan non muslim. Lamun meno lemaq, "Qul ya ayyuhal non muslim." Ndeq kanggo kena kafir. Sementara surat Al-Kafirun kena "Qul ya ayyuhal", lemaq salin isiq, "Qul ya ayyuhal non muslim, la a'budu ma ta'budun." Nah, terus sampai niki nggih. Nah, jadi nan lamun dengan non muslim, 10 tahun, 200 tahun nak jari dengan non muslim, dengan kafir, tame Islam, setokek-tokek, ndeq naraq en kadaq. Kemben, aden selapuq dengan saq ndeqman Islam, mele tame Islam. Iye maksud, ndeq tebebani. Laguq lamun dengan wah Islam, yaq sugul jok agame luar Islam, tebebani siq Neneq. 10 tahun ndeq sembahyang, 10 tahun wajib kadaq sembahyang. 10 tahun ndeq puase, selame 10 tahun saq ndeq puase niki wajib kadaq puase. 10 tahun ndeq sugulan zakat, 10 tahun saq ndeq bezakat niki wajib sugulan zakat. Kenapa demikian? Aden dendeq bae yaq ambuq saq aran sugul leleq Isel. Aden takut jari dengan, nauzubillah min zalik, murtad. Nah, niki nggih. Pertama Islam, saq kedue adalah aden mauq irup idap bulan Ramadan. No, saq kedue aden mauq irup eleq bulan Ramadan. Lamun dengan meninggal dunia sendeqman bulan Ramadan, wajib zakat atau ndeq? Ndeq no jari nen. Ndeqman mauq irup bulan Ramadan. Niki saq kedue. Saq ketelun, aden mauq endah irup eleq bulan Sawal. Due juzuk. Sebagian bulan Ramadan tan mauq irup, dait sebagian aden mauq irup eleq bulan Sawal. Telu syarat. Pertama Islam, kedue aden mauq irup eleq bulan Ramadan, ketelun aden mauq endah irup eleq bulan Syawal. Otomatis inaq bapak ibu, lamun dengan irup eleq bulan Ramadan doang, meninggal dunia sendeqman tanggal malam tanggal 1 bulan Syawal, ndeqn wajib tesugulan zakat. No. Sengaq ndeqn wah mauq bedait kance bulan Syawal, syarat saq ketelun baruq adalah aden mauq bedait irup eleq bulan Syawal. Otomatis, sai-sai saq meninggal dunia sendeqman malam tanggal 1 atau tenggelam matahari tanggal 30 bulan Ramadan, kita masuk tanggal 1 bulan Syawal, belum diwajibkan bayar zakat fit. Sengaq ndeqman cukup syarat saq ketelun. Napi syarat saq ketelun baruq? Aden mauq irup eleq bulan Syawal. Laguq lamun dengan meninggal dunia eleq bulan Syawal, ndeqn sunat, wajib peniaq sugul zakat fitrah. Kemben, sengaq wan mauq irup eleq bulan Ramadan. Laguq lamun dengan lahir eleq tanggal 1 bulan Syawal, ie taon sugul, ai, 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 ai. Wajib tezakatan atau ndeq? Wajib. Barun meleng ndeqman tepetoq posat masih wajib tezakat. Laguq mangkin taon sugul kanak seni tanggal 1 bulan Syawal. Wah mauq irup bulan Ramadan jari neni? Ndeqn wah, ndeqn wajib tezakatan. No. Karena syarat saq kedue baruq aden mauq irup bulan Ramadan. Jelas niki? Alhamdulillah. Inilah tiga macam syarat wajib bayar zakat. Saq kedue pembahasan adalah bareh usul nggih. Karing 10 menit mangkin yulin usul. Saq kedue, sai letaq bezakat. Onyaq-onyaq lueq dengan pelih eleq lain bezakat. Lain tebezakat niki inaq bapak ibu, araq baluq tesebut eleq Al-Quran. Ndeq kanggo selenan siq niki, tidak boleh. Mbe ie maraq manik Allah Taala saq baluq seno, pertama dengan fakir. Saq kedue dengan miskin. Saq ketelun dengan saq jari amil. Tukang bagi zakat, tukang kumpulan zakat. Saq keempat, dengan saq baruq tame Islam. Muallaf, dengan saq muallaf. Saq kelime, dengan saq jari budak, araq perjanjian yaq merdeke kance tuan. Laguq ndaraq mangkin kan. Nah, saq keenam, dengan saq berutang. Bila bantal agama neneq, berutang piaq madrasah, berutang bangun masjid, berutang bangun musala, berutang nggih demi kemaslahatan umat muslim. Nggih. Berutang ngan ie dengan eno teparan aran dengan ghorim, kanggo berebing zakat juk ketu. Saq kepitun, sabilullah, dengan saq jihad fi sabilil, orang-orang yang berjihad. Dengan saq jari perang orang. Saq kebalun adalah orang-orang yang mengadakan perjalanan dengan yaq musafir. Musafir saq kanggo lumbar gaweq haji, kanggo berebing zakat, ndeq kanggo. Ye lumbar juk Malaysia, boyaq rezeki, boyaq nafkah, tuntut rezeki, baun atau ndeq? Bau. No, ie termasuk baluq dengan saq lait bezakat. Laguq mangkin lueq dengan salaq, padahal niki manusie doang. Tersebut orang yang miskin, orang yang fakir, orang yang menjadi amil, orang yang berstatus, orang yang baru masuk Islam, orang doang. Ingat-ingat niki orang kan tersebut orang. Orang yang baru masuk Islam, orang yang berhutang, orang yang berjihad fisabilillah. Nggih, orang-orang yang delapan orang-orang yang mengadakan perjalanan menuju, nggih, di jalan Allah. Boyaq rezeki ke neneq niki. Karena Allah, nggih, ye termasuk baluq orang-orang. Laguq mangkin separo batur, nggih. Ndeq nenget entan zakat no tersebut orang-orang mun lalo atung zakat jok masjid. No. Orang atau ndeq aran masjid? No. Kembeq ngatung jok masjid meno? Anak niki lah. Dendeq ngaji atas-atas, bungul-bungul juluq, bawaq-bawaq, dasar-dasar. Iliq niki doang wah monyan, wah kesalahan. Nah, masalah khilafiyat nantinya, araq kene kanggo, araq kene ndeq kanggo, araq kene no kene meni. Ni juluq jari dasar, juluq pedoman teni. Orang-orang, coba baca tafsir. Tafsir surat, kalau tidak salah niki surat Al-Baqarah. Pasti itu sebut orang-orang. Maka saya akan bertanya sekarang bagi yang membolehkan berzakat jok masjid, jok musala, jok madrasah, apakah masjid, musala, madrasah itu termasuk orang-orang atau ndeq? Amun ndeq, bapak ibu jangkah berzakat jok masjid kan meno. Laguq wah ceramah meni onik, eh, peh, muni nan. Ane kembeq napa pepet ie, neng, ele laeq dengan ie tata tajah siq papuq baloq, atau ni nan. Ie doang leq tesuruh bezakat leq masjid. Oh, kembeq datang-datang Tuan Guru laju takocet ie monding kanggo. Ni nan. Amun care meno, jaq laeq Abu Jahal masih unin bejawab kance Rasulullah, iliq Rasulullah. Eh, Abu Jahal, engkah sembah patung tie, undin tao ie entan tetajah sinaq maq papuq baloq aku ni, nan. Ie undin tetajah sinaq maq papuq baloq. Nah, memang Bapak Ibu, neh, adeq ndeq salaq, adeq ndeq meno-meni, ndeq tersinggung dengan saq nganggoan, araq ulama yang membolehkan bezakat jok masjid, jok bangunan. Napi lain kias, mun kias jok sabilillah. Jalan menuju, tapi bukan yang dimaksud itu jalan perantara, orang-orang yang berjihad, bukan masjid, laguq ie entan artian, silaq. Siapa golongan itu? Golongan itu adalah pengikut mazhab Imamuna Abu Hanifah. No. Lamun mazhab tiang pelungguh sami, Bapak Ibu, jan sama sekali tidak sah berzakat ojok masjid, madrasah, pondok pesantren, musala, dan sebagainya, tidak sah. Eleq kitab Fathul Mu'in, adeq saq jelas, kedung saq tesyuting, nggih. Eleq kitab Fathul Mu'in, jelas tertera di sana. Apa bahasan ulama? "Wala yusrafu," dan tidak boleh ditasarrufkan, diberikan, diserahkan, syai'un, sekecet, setokek, sejeput, minaz zakati, daripada zakat-zakat itu, li bina'i masjid, untuk pembangunan masjid. Syai'un itu dakan-dakan sejeput ning kanggo jok masjid. Wa li kafanil mayyiti. Demikian juga ning kanggo untuk beli kapan mayit. Eleq kitab Fathul Mu'in. Nah, jadinya di sini ada perbedaan, Bapak Ibu. Lamun mazhab saq luar tiang pelungguh sami saq ndeq bermazhab Syafi'i alias bermazhab Abu Hanifah, boleh bezakat jok masjid base. Laguq lamun mazhab tiang pelungguh sami, mazhab Imam Syafi'i jaq, tidak. Lamun meno anak ketuan, embe yaq patiq nani jaq, ane saq wah liwat jaq, tuleq tulak. Araq ulama kene meno, adeq wah wah liwat kan. Laguq saq mangkin jan, imam tiang pelungguh sami, Imam Syafi'i, wajibkah tiang pelungguh sami mengikuti mazhab imam tu? Nano. Sehingga engkah mangkin jaq, yaq bezakat jok masjid. Nano. Sengaq sanding kanggo. Anden tiaq berpendapat araq kene kanggo, araq kene ndeq kanggo. Ah, mau tebait haq kanggo kemben. Meni masalah, Bapak. Embe saraan et patiq. Araq kene kanggo, araq kene ndeq kanggo. Imam-imam doang ni anu beleq-beleq doang. Nggih. Ndeq taq bau salahan. Imam Abu Hanifah, imam paling lingsir. Imam Syafi'i, imam tiang pelungguh sami. Saq tekene siq Rasulullah, alimu Quraisy, orang yang paling alim di bangsa Quraisy adalah Imam Syafi'i. Nganu. Imam Syafi'i mengatakan tidak boleh ke masjid untuk bangunan pokok, ain musala, ain madrasah. Imam Abu Hanifah mengatakan boleh. Embe yaq patiq, yang patiq Bapak Ibu adeq selamet dendeq jok masjid, dendeq jok bangunan, titik. Lamun kayun selamet. Embe tan tegambaran siq ulama, meni misal Bapak, meni misal Ibu, meni misal Bapak Ibu. Saq jok kantor misal, atau saq jok bangket, jok kebun. Liwat jalan sekeq usuq. Moq dait kance batur, apunin batur kance bedait sekeq. Eh, gamaq semeton, uiq wah liwat aku, maraq betek kebeleq ulah sanggit, belai, engkah jalan te. Ni basen Imam Syafi'i, contoh, engkah bezakat jok, ie contoh. Dateng sekeq malik apunin. Engah, aku wah keliwat duit masih ndeq naraq gitaq aku ni. Ini mazhab Imam Abu Hanifah yang membolehkan. Berembe tiang pelungguh sami adeq saq selamat mangkin engkah jalan tu. Boyaq osoq saq lain. En naraq te ulah, en ndeq, tiang pelungguh sami selamat eleq masalah keraguan. Jelas niki? Alhamdulillah. Jadi di sini juga eleq ibarat niki dikatakan oleh Allah sendiri orang-orang. Coba laun baca eleq tafsir. Nggih? Nah, no, orang-orang. Nah, saq terakhir Bapak Ibu, siapa orang-orang yang tidak boleh kita berikan zakat? Deh, sai saq ndeq kanggo terimaq anu. Laun taoq niaq penggitan to laun, berembe hukum bezakat jok anak, berembe hukum bezakat jok inaq, berembe hukum bezakat jok papuq, berembe hukum bezakat jok mentoaq, berembe hukum bezakat jok ipar dan sebagainya. Insya Allah, eleq pertemuan berikutnya kita akan membahas tentang siapa saja orang-orang yang tidak boleh menerima zakat. Memangkin silaq lamun naraq usul, lamun naraq pertanyaan, baik kaitan kance sembahyang, kaitan kance zakat, kaitan kance THR, kaitan kance ape jaan kepada pelungguh sami, tiang persilahkan ibu bapak nggih. Nah niki, araq yaq usul silaq. Ah, nggih, silaq niki pertama. Ayo bejulu. Oh, nggih, nggih, daweg, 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 daweg. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Dane Tuan Guru yang saya hormati, Bapak Ibu jamaah laki bini, lingsir radian anom yang insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada sedikit pertanyaan saya ini, Tuan Guru. Dulu saya waktu masih jadi pegawai negeri kecil, ada kebijakan barangkali, ada pemerintah daerah untuk, apa namanya, mengeluarkan pegawai-pegawai negeri itu mengeluarkan zakatnya. Tapi yang saya tahu sedikit ini, Pak Tuan Guru, bahwa di antara harta yang wajib dizakat itu pertama adalah, apa nama, cukup nisab. Yang kedua adalah sudah mencapai haul, dan seterusnya, dan seterusnya. Nah, saya, gaji saya ndak pernah mencapai nisab waktu itu. Waktu setiap bulan ini kita dipotong zakatnya. Tapi yang tragis adalah ada rekan-rekan kita yang kalau dia menerima bulan baru, datang bulan baru, malah dia ndak menerima gaji, masih kurang dia dari utangnya. Nah, masih juga dipotong. Jadi angka-angka itu adalah uang-uangan, tetapi yang dipotong itu uang betulan begitu. Nah, yang saya tanyakan itu, kita menerima uang itu, menerima gaji itu kan belum sampai, apa namanya, haul, belum sampai haul. Bahkan belum kita pegang itu, sudah dipotong, sudah. Apalagi mencapai haul, dipegang saja kita belum itu uangnya, sudah dipotong. Nah, bagaimana hukumnya ini, Tuan Guru? Dan bagi orang, ya, orang yang boleh, yang tidak mau mengeluarkan zakatnya itu kan boleh diperangi. Tapi kalau bagaimana dengan orang yang membuat aturan yang misalnya tidak sesuai dengan aturan yang di syariah, apa boleh diperangi juga begitu? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Luar biasa pertanyaan eleq yang mulia Ayahanda Al-Mukarram. Baruq nggih, laguq tabeq walar Bapak tiang atas eleq nggih. Tabeq walar. Berembe jarin hukum zakat saq setiap bulan tepotong isiq datu? Nggih. Memang mau taq endeng-endeng jaq anu Indonesia ni jaq anu bingung benger jaq isiq kan. Bingung benger ne. Saq pertame belain zekah tetenu kan. Saq kedue anu bezekat laguq ternyate pegawe ni anu perekeq isiq utang separuh. Ndeq naraq gaji noleq. Kaling sampai nisab. Saq kedue, mulain teberselisih endah ayahanda eleq masalah zakat profesi. Apakah zakat profesi itu wajib atau tidak? Nggih. Zakat profesi, zakat atau saq berbentuk eleq pegawean, gajin. Ada ulama yang mengatakan tidak wajib, zakat profesi itu tidak wajib. Jari ndeq naraq ya tesugulan sebenar Bapak, ya tepotong-potong nundiq. Niki juluq eleq dari segi asal juluq. Apakah profesi itu wajib dikeluarkan zakatnya atau tidak? Ini saja sudah ada khilafiat ulama. Ada yang mengatakan tidak wajib zakat profesi. Pire-pire keleq gajit ndeqn wajib. Ini dulu. Ada yang mengatakan wajib dikiaskan juk dengan saq ngaro. Mangkin DPR gajin sebulan misal pire jute? 5 jute. Borong kaq jari DPR lamun 5 jute gaji enjaan. Pire gajin DPR? 15. Allah, 35. Mun jaq inget-inget inaq, lamun dait foto-foto sidi rorong lemaq jaco. Yaq nyalon jari DPR. Saya pilih gambar tuan anak dengan hak jadi DPR nu gagah-gagah ganteng-ganteng beleq-beleq. Marun tiang jaq, andin ye pun deh. Gajin DPR mangkin sebulan pire? Taruhlah 20 jute. Sementare dengan ngaro jangke tengeq ngaro selapuq apaan bereng. Kenekoken bereng, ulun bereng, kendingen bereng, lantung-lantung boiten bereng, isin bekerem. Maun pare araq seton, pire ajin seton inaq? 5 jute, lamun je 500. Lamun ajin 400 seton, maun 4 jute. Wajib bezekat setimbang. Mun ini laloq dewan saq gajin 30 jute sebulan ndeq maq zekatan base. Ye lain kiasan entu juk dengan saq ngaro ngareng. Masuk akal atau ndeq niki? Masuk. Cocok kan? Sehingga paling bagus jaq silaq yaq zukulan zekat. Cuma masalah saq kedue mangkin, wah soheh wah masalah khilafiat ya kan? Masalah saq kedue mangkin araq zekat seno, araq barang zekat seno saq wajib zekatan niki saq syaratan harusen haul, harusen nisab. Araq saq ndin perlu haul, hanya sekedar nisab. Mbe kenen nisab? Cukup takaran, cukup jumlah. Yolin tesugulan zekat. Mbe kenen haul? Sampai 1 tahun. Maraq entan pari, ndin perlu haul-haul nie. Cukup nisab. Ndin perlu yaq tetadiq pari nu jangke setahun oleh masuk bulan zekat ninaq. Piram sauq memerampek Bapak, asal mauq 7 timbang lebih atau mangkin caren tiang pelungguh sami mauq seton kotor jaq wajib zekat lime kali mangaro setahun, lime kali yaq bezekat. Ndin perlu yaq tetantih jangke setahun, sengaqan maraq model pari, model harte bende saq tezekat, ndin butuh haul atau tahunan nggih. Nah, berbeda kance gaji, kepeng, zakat uang. Nah, lamun kepeng seno syarat adin momot juluq kepeng seno setahun setelah adanya nisab. Pertama juluq nisab. Pire nisab kepeng? Nisab kepeng basen ulama due. Araq bebase padean kance ajin nisab perak. Araq ulama base padean kance ajin nisab emas. Lamun ajin nisab emas, pire ajin emas segeram mangkin? Sejute. Nih. Basen ulama, olit wajib zekat kepeng, adit mauq beli emas. Nggih. Sekitar 85 atau 84 gram emas. Sai-sai bedoe kepeng, bau niaq beli emas seukuran 83 gram, kepeng neno wajib menzekati lamun momot sampai setahun. Pire berarti kepeng 85, 83 gram? En mau beli 83 ju. Mo gajin pegawe mangkin araq 3 jute. Mancen tepotong isiq bank. Mancen saur utang, malik tepotong gaji. Cocok ndeq atau ndeq entan bedadu seno? Lamun menurut jaq uli, ndeq cocok. Ndeq cocok. Awas, mun araq aran keleq koran jaq, pelungguh mang lapor ni. Pokok naraq Haji Nuruddin Salim, eleq video, eleq TV, lawan ni, ani tuan guru, eleq lajuk ni, kurang ajar. Ndeq wajib bezakat, tu ni, mure nani datu-datu ni, si. Pelungguh mangipe pegawean ni. Mok saya bedemak paling julun tiang sorban bapak saya ngusul baru. Ndeng kayak aku ya tempuh-tempuh si datu, bapak aku leneng ileq ni, iya ngusul masalah gaji profesi. Malah nie basen, basen bejuluan oneng. Iya muk turut. Lamun tak endang-endang rue nina bapak secara akal kan din man cocok kan. Nisabnya belum pas, besar 3 juta bapak kan. Kadang-kadang 3 juta, 4 juta, taruhlah 5 juta di mana-mana. Di mana-mana. Nggih, dari segi ni, nisab. Nih. Nah, dari segi haul, kan baru nara sebulan kepeng nu lalu, demi sebulan lalu, sementara bahasa ulama ngenteng kepeng saq 83 juta nu setahun. Baru ente sebulan zakat. Pire zakat anak-anak tuan? Seper, nggih. Eleq per 1 juta niki 25 juta. Ah, 25 juta. Otomatis lamun 83 juta, 83 kali 25. Memangkin mun potong gajin batur. Mbe lain zakat no? Ndin wah tatung juk pondok pesantren Ihya Ulumuddin. Ah, niki latihan pelungguh sami. Nggih, niki terus saya baru silaq. Ada sade ndeq belo lalu ni lan salat lan. Nggih. Laguq niatan sedekah sebaru niki Bapak nggih. Zakat-zakat sebaru niki niatan sedekah. Ade ndeq anu, ade ndeq pocol. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Guru yang saya hormati, berkaitan dengan pembayaran zakat, mungkin sama dengan kasusnya yang kita berzakat ke masjid. Yang saya alami di sekolah, misalnya anak-anak disuruh bayar zakat ke sekolah, ngumpulkan zakat, kemudian dari sekolah nanti menyalurkan ke siswa-siswa yang kurang mampu, nggih. Bagaimana hukumnya seperti itu? Terima kasih. Alhamdulillah, ileq kakak niki luar biasa, atau ileq ibu, ileq Nabi Abbas, nggih. Bagaimana hukum seorang kepala sekolah menguman ileq murid-murid? Anak-anak, murid-murid, anak-anak, murid-murid, murid-murid, anak-anak, besok sebelum tanggal 1 Syawal, pada jauq-jauq zakat temjuk di madrasah, nggih, nggih, Pak Guru, gonenan. Menjauq siq kanak juk madrasah. Ilentan saq suruq kanak nu doang anu salaq. Ilentan saq suruq kanak anu, lamun kanak ndeqman cocok jari wakil, ndeq kanggo jari wakil. Ah, itu dah salaq. Laguq aneh ande nak saraan nak jemput. Cuma saq teketuanan baruq niki berembe hukum pihak madrasah mengumpulkan zakat-zakat. Tabe, tabe, wala, tabe. Bagaimana hukumnya pihak madrasah mengumpulkan zakat-zakat anak muridnya, setelah terkumpul nanti dibagikan kepada anak-anak yang fakir miskin? Niki jaq ndeq bezakat juk madrasah jari ibu, nggih, ndeq bezakat juk sekolah. Cuma tu taon tekumpul. Kanggo atau ndeq? Toh. Lebih bagus itu caranya. Nek, malah bapak guru itu boleh menerima, kembeq bapak guru boleh menerima zakat? Nie jari amil laran tu jari tukang kubur. Laguq dendeq mele mesaq. Ah, niki, nggih, amil jarin boleh. Bagus sudah itu, Ibu. Nggih, kanggo niki solah. Anak-anak disuruh jauq, apa arane, zakat juk madrasah, juk sekolah, lalu nanti di sana dibagikan kepada siapa yang, berarti araq amil taoq kumpul zakat. Nggih, ah, niki jawaban boleh itu, nggih. Ah, araq selainane dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Izin bertanya, bisa ndak kita, misalnya kita dizakatkan atau disedekahkan, kita sedekahkan lagi? Tapi bagaimana hukumnya? Misalnya kita disedekahkan, nah, kita sedekahkan lagi. Kita diberi zakat, lalu kita pakai sedekah lagi. Gimana hukumnya? Misalnya kita disedekahkan sama orang. Nah, kita pakai untuk bersedekah lagi. Oh, bagaimana hukumnya niki? Oh, terima kasih, Pak Tuan Guru. Nggih, bagus. Sedekah niki nggih atau zakat, nggih? Pade doang, sedekah kance zakat pade. Bolehkah sesuatu yang kita disedekahkan itu kita sedekahkan lagi? Bagaimana hukum mensedekahkan barang yang disedekahkan? Nggih. Pertama, bahasan ulama, nggih, asalnya adalah sangat dianjurkan. Sangat dianjurkan. Ileq Al-Quran tersebut. Nggih. Ye siq pacu, siq taat, sangken tesanjung siq Neneq, ye sifat-sifat dan panjak-panjak Neneq saq mulie adalah mun pejuluq dengan lain. Padahal nie anu butuh masih mun pejuluq dengan lain. Saq ni mauq, apa arane, warga selapuq keluarga jamaah Leneng, mauq apa aran leq datu niki? PKH, mauq PKH, mauq PKH. Mun ie, aku jaq alhamdulillah, ya araq rezeki, mun selur lain. Laguq ndeq araq no dak-adakan sugih masih mele mauq doang. Saq mule jaq adet peliwat. Memangkin bagaimana hukumnya sedekah yang kita diberikan oleh orang siapa saja, lalu kita sedekahkan lagi? Boleh atau tidak? Maraq baruq isiq. Boleh. Asal. Maraq beleq buat pahale. Cuma tergantung kondisi malik. Mbe kene bab anu kakaq nggih. Misal mangkin kesolahangan nem tetangge. Beng sedekah em telkum. Dengan niat isin niat terawih. Hadiah khusus sedekah nggih. Mare-mare moq ndeq muah kadun. Moq tetangge saq lainan no taon monyan to cap nah. Nih, bagaimana perasaan dia yang memberikan sedekah? Ni jadi masalah mangkin. Kan? Ndeq naq merase anden, ndeq naq merase kecewa juluq. Naq badeq nding kanggo, badeq gawin mun pegending, malik saq mauq kebeng no. Ini yang kita jaga perasaan ini. Nggih? Sehingga bagusnya kakaq, bagusnya semeton, lamun kire-kire yaq teserminan, yaq tedait atau yang sampai menyinggung perasaan dengan saq besedekah jaan, aneh syariat beli saq lain, mo saq no jaq mot kadu ni siq pribadi. Sengaq nape jage niat dengan besedekah jok tiang pelungguh sami kan? Nah niki araq khusus kan? Nah niki jelas niki kanggo jaq kanggo laguq paling bagus senjaan tergantung kondisi, kondisikanlah nggih. Laguq lamun nanti tetaon jaq aneh silaq mbe-mbe. Nah nikilah tiang pelungguh sami nggih. Ah, mo mangkin jam niki, wah, jam anu niki, mo pecel ndeqman teragiq, kangkung ndeqman tepetoq, Haji Nuruddin Salim wah bih emboken, kiring lontar ndeq naraq sekeq-sekeq. Bejoraq niki, jaq bejoraq, nggih. Sehingga niki engah julu Bapak Ibu, nggih, mudah-mudahan saq tican sehat walafiat. Nanti terakhir kita akan bahas sai doang saq nding kanggo terimaq, termasuk lemaq kanggo ndeq bezekat jok mentoaq ate. Lemaq ketuan tu, lueq-lueq usul asing. Nggih. Ade saq penter. Karena apa bahasa Nabi? "Al-ilmu khazainun." Ilmu itu adalah sesuatu perhiasan, sesuatu gudang. Miftahuhu, kuncinya adalah as-soal. Isiq naq tebukaq. Gudang ilmu seno bedoe gudang, bedoe takaq. Mo ie tekunci, napi isiq tebukan? Soal beketuan. Lamun kire-kire saq teragu, raguan. Nggih, nah niki. Sekian yang dapat dewek haturkan, kurang lebihnya tunas ampun maaf. Mo silaq yat bedoe juluq. Sendeqman niki yat bace Fatihah sekali, yat niatan jok senugaq saq milu berpartisipasi milu. Ambil andil baik lewat kotak amal kepeliq no maraq gerdu jamaq no. Terus niki masih araq saq nemplung-nemplung, baik saq nemplung 1.000, 2.000, 3.000 dan sebagainya. Mudah-mudahan tican sehat walafiat, panjang umur, dan sedekah itu menyebabkan bahagia dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi kiram ajma'in. Allahumma ya Allah, biwajhikal karim haqqan bika rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, bi janabika rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Narju laka dzalika karaman taghfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Wa li jami'i ahlina, li jami'i syaikhina, li jami'i ahsana, li jami'il hukum, li jami'i ismat, al-ahya minhum wal amwat, aina ma nasya'u magharibiha. Wa tabi' bainana wa bainahum bil khairat, rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa adkhilna wa iyyahum fi jannatika jannatil firdaus wa ghairi sabal adab mal abrar ya dzal jalal ikram. Allahumma atiq riqabana wa iyyahum ajma'in bi fadilati asyril awakhir min syahr Ramadan. Allahumma rabbana taqabbal minna minhum innaka antas samiul alim wa tub alaina wa alaihim innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammadin wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi lana wa lahumul Fatihah.